Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. When I feel I fear, think I lost my way, stay, you're there right beside me. Nothing will I fear, nothing will I fear, as long as you need, please be near me to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. I will not forget your love for me, and yet my heart forever is wondering. Jesus, be my guide and hold me to your side, and I will love you to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path, and a light unto my path, and a light unto my path. Chyeju kaba sai, anhte hpe mahkawn mungwi hte myit hta e asan re hkra, grai mahkawn hpe chyeju shakawn ai hte shang lawm ya ai, machyin na nawku hpung ramma ni hpe grai chyeju kaba sai. Ya ten hta anhte ni ndai 1 Samuela, Samuela laika, daw kaba 6 i, daw kaba 6, kaji 7 kaw na 14 rau chyawm hti ga i. Ya rai timung, law ningnan shachyaw nna, gan garai shangun yu ai hte kasha woi ai dumsu kanu lahkawng hpe law shangun nna, dumsu kasha hpe de a ulawng de a ulawng e de dun kau mu, Yehowa a sumpu dai law hta mara nhtawm, shabawn ai mara raw kumhpa a aja ni rai ni hpe, dai sumpu makau e, sumpu kaji langai mi hta bang nna dat dat mu, shi chyu wa u ga, naw hti wa i, bai shalai u ga. Sumpu dai tinang buga de wa ai lam, Betshemet maga de yawng wa shayang gaw, dai zinli kaba shabyin ai, shi nan rai na re ai. Shing n rai, shi e lasum ai majaw anhte adup hkrum sha ai n rai, majoi byin nna hkrum sha re ai majaw, nanhte chye na ga ai, nga nna bawng ma ai. Dai hte maren mung masha ni galaw nna, kasha woi ai dumsu kanu lahkawng hpe law shangun nhtawm, dumsu kasha yan hpe ulawng de dun kau mu ai. Yehowa a sumpu hpe dai law hta mara nhtawm, ja yu sumla ni hte ja mu shakri sumla ni rawng ai sumpu hpe mung mara dat mu. Shaloi dumsu kanu yan gaw Bethshemesh lam hkawn hkawn hkan nna, nmaw lam dingyang pai de hkra de n shang ai sha, n baw let sa wa ai. Hpilisti du ni mung Bethshemesh lamu ga jarik du hkra hkan nang yu ma ai. Ya Bethshemesh masha ni gaw katik pa e tinang kumla man dan nga ai ma ai. Shaloi shanhte sharawt mada yu nna, sumpu dai hpe hkap mu jang, kabu nga ma ai. Chyeju kaba sai. 14 du hka sha i. Dai na mung Karai Kasang a chyeju a majaw, nu wa hpunau ni hte kalang bai hkrung tsup nna, mungga i, anhte dun ai hku rai timung, Karai Kasang gaw lajang ya ai. Ngai ma, grai wa she wa n rai timung, Karai Kasang ning re chyeju hkam la ai i, ndai Karai Kasang shaman chyeju jaw ai, Karai Kasang kawp maga ya grai law ai re majaw mung, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai. Dai na de mung, grai n rau ai, grai n rau ai rai timung, tinang na ndai ale, grau zawn na, tinang na ale du wa ai shaloi gaw, grai myit yu ai la i. Kaga aten rai yang gaw, rau aten grai law ai. Rai timung, ndai laman re nga jang gaw, ndai nawku jawng gap ai hte i, htu ai, ga htu ai, ra gaw kaput ai, ndai hpri ni atawk ai, di ai i, ning rai gaw, bungli ni, bilat ni, lagu hkyaw ai ni, anhte rai mari ai ni, shakum sup ai ni, grai law galaw ra, nga jang ndai jahkrup ai, bawng ai ndai bungli ni, grai law nga ai re majaw gaw, n rau ai aten dai hku law ai la i. Dai majaw, kaga sara ni tsun yang mung kaja na re ai, nga na mung myit wa hkam sha wa. Ning re gaw myit shup wa jang, bungli pu ba wa jang, n kam wa la i, n kam, bawnu n kam jashup ai, mungga manau n kam tsun wa ai hku. Rai timung, anhte gaw Hkristan ni re ai, Yesu a kasha ni re ai nga jang gaw, kam tim, n kam tim, anhte na lit, anhte hpe jaw da ai lit ndai ngu gaw, manu dan ai, i, manu dan ai, kabu hpa re ai, ngu jang, ndai ngu gaw bungli n re ai. Anhte hpe, anhte na myit masin hpe hkang jang, hpan jang nna, galoi mu, dingyang re na Karai Kasang na Ewanggeli ya gaw shang lawm na matu anhte hpe shaman ai, shakyang ai, ning re gaw ahkying aten hpe Karai Kasang gaw lajang ya ai ngu hkam sha. Dai majaw, nu wa ni hte ning re hkrum tsup ai shaloi mi gaw, myit hta mung nau n kam ai timung, kaga myit langai mi, myit masin nnan langai mi Karai Kasang gaw jaw bang ai marang e, mungga mung tsun yu wa ai, sakse mung hkam yu wa ai, ndai gaw kaman lila n re ai. Kyin ai timung, n kyin ai timung, ngai hta grau kyin ai masha mung nga ai. Nye na hta grau kyin ai masha nga timung, ndai ni mung shang lawm taw nga she rai nga ai. Ya nang gaw sara hta grau kyin ai ni mung nga i, nga na kun? Nga jang mung nga chye i, sara hta grau kyin ai ni mung nga chye. Ndai ni mung shang lawm taw nga la. Dai jang gaw, ngai gaw hpa baw pyi na n shang lawm na, hpa baw pyi na ngai gaw ndai hpe lai di kaw na, shang ai, lai mat na, ndai ngu gaw, n re ai. Timung, Karai Kasang gaw, dai hku majoi n re sha, Karai Kasang a shaman chyeju hkam la ai lam ni, grai law law mai tsun ai. Karai Kasang anhte hpe makawp maga ai lam ni law law i mai tsun dan ai la i. Dai na de mung sakse hkam yu ga, baw e i nga gaw, ndai anhte nawku hpawng hpang wa na aten hta e, anhte gaw, law law wa anhte gaw, mari ai rai ni hpe lakawn ai i, ndai hkum hkawng ai, ndai hku rai na galaw bungli magai galaw wa hku re ai. Ning re baw anhte gaw galaw ai aten hta e, mawtawka gau ai, nawku hpung kaw na anhte lajang ya ai, rai ni htaw ai, mawtawka ni htaw ai, ning re htaw ai laman hte mung, anhte ni, laku i, mawtawka gau taw nga aten hta, ning re masha mung sa adawt na hku hku, masha mung kanoi noi sa rin na sat kau na hku hku, ding re baw la, byin wa. Rai timung, Karai Kasang gaw chyahchin i, da hku re na, jahkring ai hku, Karai Kasang gaw shadum ai. Dai gaw moi ya, moi mani dawng i, anhte Saidu hkawng ma tsun sai, Brother Saidu hkawng ma. Hpang ai kaw na, anhte Karai Kasang gaw, hpa baw, nang na atsam hte n mai. Nang hkrai sha galaw yang, hpa baw mai byin na, nang hpe ngai makawp maga lam n nga jang, nang hpa baw mai i, chye galaw na. Anhte hpang ai kaw na Karai Kasang gaw anhte hpe shadum ai. Oh, ndai ngu gaw, anhte gaw, gade wa anhte na myit shawng de du timung, ndai gaw, shaman chyeju myit n re ai, Karai Kasang ra sharawng ai lam n re ai. Anhte galaw ai hta grau galaw mayu ai Karai Kasang re ai, anhte shawng mayu hta grau shawng mayu ai hku gaw, Karai Kasang re ai. Myit hpe lu shawm na, ya, Galatia hta, anhte gaw Galatia hta ndai kalang lang yang gaw, tinang na myit hte n re ai mung pru wa ai, tinang na myit hte mung pru wa, myit rai majing mung i, tinang na myit majing mung pru wa, tinang na myit n re ai mung pru wa ai, tinang na myit majing ndai kata rawng ai mung pru wa. Ning re baw myit majing rawng ai ndai kata hta e byin wa, ndai hpe Karai Kasang gaw n ra sharawng ai. N ra sharawng ai. Karai Kasang jaw ai myit masin nnan hte, Karai Kasang hpe gaw gap na matu, Karai Kasang gaw anhte dai ni, tatut anhte hpe ndai hku sharin ya ai. Bai na i anhte ndai nawku jawng gap ai shaloi mung, mayang mahkang grai law, yak hkak ai lam grai law, arai ni mung ri shara kaw grai yak ai. Ungmui lung mung ndai i, ungmui lung mung ndai bilap hpyaw ai jak ndai mung, tam grai yak ai. Rai timung, anhte nawku hpung nga ai marang e, ya ndai bilap hpyaw ai ndai jak ndai mung, anhte chyeju daw i, Myitkyina nawku hpung kaw na anhte hpe karum ya ai, anhte yu ya i. Anhte hpe Karai Kasang gaw, galoi mung dum ai i, galoi mung jang ya ai. Bai nna, Karai Kasang hpe n kamsham hkra le, n kamsham tim, n kamsham hkra, Karai Kasang gaw anhte hpe galaw ya ni ga nga. Ya ndai, anhte ban kisa ma i, ban kisa ma grai ndai yak ai la. Ban gaw bang da, ban hpe kam na bang da ngu wa, ban wa hpe n shaw ya, i, gumhpraw ni hpe n shaw wa, grai law gaw n re tim le, kachyi mi bang da le, i, nawku jawng gap na matu. Rai timung, shaw grai yak ai. Shata mi hta shan nga, dai lam sha lu jaw, rem jaw, anhte mung grai myit mada da wa, dai hku bai rai jang gaw, dai rai mari ai shara hkan ni grai yak ai. Rai timung, ndai nawku hpung hte rau nga ai marang e, anhte gaw, nawku hpung kaw na nyan hpaji, nawku hpung kaw na ndai lam hpaw ya ai marang e, anhte gaw dai ni, ndai hpe mung aloi sha i lu la, bai lu la. Ndai hku ma marai lu mari na i chyeju daw ni ma yau lu la. Ya nga jang rai ni yawng jahkrum taw nga, yawng lu jahkrum sai, ndai masa de du taw nga sai. Ngu jang rai mari ai shaloi mung anhte ndai san ai i grai san ai. Sara mi hta gaw grai hpu ai, sara mi hta gaw lai mi yawm ai. Dai hku rai na grai jam jau na anhte baw sin ai. Gara wa gaw manu pungman re kun, n re kun, ndai rai na manu gaw gara hku re kun, quality gaw gara hku re kun i, grai jep ai. Ndai bungli galaw wa jang, mana wa jang gaw grai ba wa le i, hpam, hpam, hpam grai ba wa. Sa sa, ndai nnan hte gaw grai wa, grai kamsan tim, na wa jang n kamsan wa i. Anhte na engineer ni ma, baw sin wa. Anhte rai mari na matu yawng san jang yawng, san da yang, ndai hpe mari sana ngu hkyen da la, hkyen da yang she. Langai wa gaw, anhte ndai U Sui Nai nga, Manmaw kaw na U Sui Nai nga wa gaw shi gaw, manang langai hte, shi gaw ching dan na, shanhte na ndai kisa i, shanhte na kisa hte, shanhte na ndai, shanhte gaw bawng ai shaloi, anhte ndai nawku hpung kaw ndai hku rai ni mari, hpri ni mari ai hpe, shai gaw chye ai. Yang gaw, ndai hpri ni gade re, gade re nga anhte bai tsun dan ai i, tsun dan ai shaloi, ndai hpri gaw, wora kaw mari yang gaw, tai lam sha re ai nga. Dai kaw nga jang gaw, grai manu hpa nga, sa san yu jang, grau tsun na, Karai Kasang gaw grai ndai, grau tsun na, makawp ya i, bausin ya, ra hpe yawng lajang ya ngu tsun na i. Anhte ra hpe yawng Karai Kasang gaw shayawm ya, shayawm ya. Anhte ra mi rai hta na grau na Karai Kasang gaw, anhte hku manu hte shayawm na, dai manu grau hpa hta anhte grau na, anhte chyeju daw hkam sha mu nga i, anhte hku rai mari kaw ma Karai Kasang gaw lajang ya ai, maga mi hku na Karai Kasang gaw shadum ya na, lam hpaw ya ni mung grai nga. Hpa rai timung, ning re baw, law law nga ai law, ndai nawku jawng hpang gap wa ai ten hta, aya anhte grai pyi n na shi ai Karai Kasang gaw, anhte hpe n kam tim kam hkra i, n kam myit, kamsham ya myit n nga tim kamsham hkra Karai Kasang gaw, anhte hpe grau tsun na, htu ya lai i, htu ya, gang ya, n-gun jaw ya. Ning re ni mung, Karai Kasang gaw grai lajang ya ai hku, dai hku hkam sha wa ai, dai hku kamsham mu byin wa ai. Pawlu, ndai Taman daw wuthu 28 i, 29, 28, ndai gaw hti yu jang, ndai Pawlu ngu, Urukulu du mungdai, ndai i, ndai mungdai de hkrum ai shaloi, ning re baw laru hte hkrum ai shaloi n si ai. Shi hte rau nga ni ma n si ai. Ndai sanghpaw li kata kaw nga rai ni gaw yawng ma ma tim, sanghpaw yawng hten za ma tim, shi a masha ni n hten za, n si mat ai. Ngu jang, ndai chyun langai mi kaw du mat ai shaloi mung, yawng asak lawt na shanhte gaw, grau hku tsun na, ndai lu yai, ndai chyun kata kaw nga ai lu yai ni hte mung shanhte gaw hkrum tsup nna, ndai lu yai ndai ni mung Pawlu hpe kamsham wa ai, Pawlu ndai kamsham ai Karai hpe mung shanhte gaw hkap la lu ai. Ndai 28 hkum 8 kaw hti yu jang mung, Pawlu gaw ndai lapu i wan lapu kawa hkrup ai. Wan lapu a chye na, ya ndai lu yai ni gaw si sana re ai. Pawlu gaw ya hkying myi gaw i, myi gawgwi gawgwi myi grip wa nna, ya hkying yang si mat na ni re ai, si mat na masha re ai, nga na yu taw timung, Pawlu gaw n si la, n si. Grau nna shi hpe gaw, ndai gaw nat hpya re, nat hpara re i, hpara langai mi re hku na mu. Dai majaw, ndai Karai Kasang n chyam yam ni gaw, si mayu nga timung gade wa, kahtap, jam jau hkrum timung gade wa, si ging ai ndai ari jaw timung, Karai Kasang a ga shaka hte rau nga ai masha ni mung gaw, si mayu timung gaw, n si ai. Lam amyu myu hta pat shingdang ai rai timung, nang hku zinli ni hkrum ai rai timung, tsinyam ni hkrum ai rai timung, yawng Karai Kasang gaw shalawt ya. Ya dai Pawlu kamsham ai Karai Kasang gaw anhte hte nga kun, n nga kun, kalang lang yang anhte gaw n chye myit wa. Gara hku ma anhte gaw n chye myit. Rai timung, ya ndai nawku hpung e hkan wa ai marang e anhte gaw ya, Karai Kasang n chyam yang mung anhte hpe gara hku, nawku jawng gap timung, anhte Karai Kasang hpe gaw gap ai re ai. Karai Kasang hpe ကြုံတွေ့ချင်လို့ i, ကြုံတွေ့ချင်လို့ဆောက်တာဖြစ်တယ်။ Makam masham hpe sharin la ai bungli re ai. Dai majaw anhte mung, oh, dai yang gaw, galaw yu ga, anhte gaw hpa mung n nga timung, anhte hpa mung n byin timung, hpa mung n chye ga ai rai timung, Karai Kasang a nchyam mayam gaw anhte hpe n gali ya na matu, galoi mung, na ku i, tsing hkaw na anhte hpe asak hkrung na matu lam madun ai. Ai jang ndai Karai Kasang nchyam mayam gaw, hkrum tsup ai Karai Kasang nchyam mayam gaw, anhte hpe ma shabyin ya na. Ning re baw galaw wa, ning re baw myit hte anhte gaw hpang wa re majaw gaw, ya hpang de gaw, hpang de gaw gara hku byin wa na kun, anhte myit tsaw jang, anhte Karai Kasang hpe n kamsham wa jang gaw, gade galaw timung, gade awng dang wa timung, lama mi gaw hkrat sum yang hkrat sum lang. Rai timung, ya na madang du hkra gaw, ya na aten du hkra gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe gaw, lam amyu myu hku na ra ai i, ndai arai ni, ja gumhpraw ni, sha hpa lu hpa ni mung, yawng lajang ya, ya nang nawku hpung gap wa na nga, mungkawng nawku hpung gap wa na nga jang gaw, Myitkyina kaw na ni mung grai law sa wa, Manmaw kaw na ni mung sa wa, i, Mungyin kaw na ni mung sa wa, chye ni mung chye hku sa wa, n chye ni mung n chye hku sa wa na, grai myit rawt hkra lai, rawt na dai hku na, Karai Kasang hpe ning re asi hkan dung nga masha ni grai law pru, shanhte gaw n ba taw nga ya, gade bungli galaw tim ba ai masha mung, ba ai nga, i, ba gaw ba timung n ba ai nga baw la i, grai pyaw. Aning re baw myit masin gaw gara kadai galaw ya ai, kadai wa hpan lajang ya ai, kadai wa shabyin ya ai. Karai Kasang rai nga, Karai Kasang. Dai majaw ngai ma mau ai, mau ai. Oh, hpa rai timung, Karai Kasang a chyeju n re jang gaw, anhte masha langai mi sa galaw na mung n mai byin ai. Masha gaw, mi na anhte na biza gaw chye hte maren, nagu pinggu seng nga i, mi na anhte na nga taw nga myit masin, myit hkum sha myit ngu wa chye hte maren, jahkring sha re, myit n shang sha anhte gaw. Rai timung, anhte Karai Kasang nawku hpung ai lam hkan ai marang e, nawku hpung makam hpe hkan ai marang e, anhte gaw ya, tatut anhte gaw Karai Kasang hpe kamsham lu ai. Grau nna Karai Kasang hpe kamsham hkra mu, makri rawng hkra mu, asi si hkra mu, Karai Kasang anhte hpe galaw ya na re ai ngu myit mada ai. Nu wa hpunau ni ma, hpa timung, lama mi anhte i galaw yu jang, hkan sa yu jang, hkan nang yu jang, tatut anhte gaw Karai Kasang makawp maga ya hpe anhte mai mu nai, n mu nai, mai mu wa i, mai mu wa. Dai majaw galaw yu yu, hpa tim galaw yu nga sha kaba tsun. Ya galaw yu shaloi, chye na wa, oh, Karai Kasang karum ai she grau law taw nga, n karum ai hte karum ai ngu, karum ai ni grau law taw nga. Lama na anhte gaw ndai hta grau na karum ai hpe gaw ra ai, la ye ra ai. Rai timung, yawng hpe Karai Kasang gaw galaw kau ya sai. Tsa lam kaw na 70 lam du hkra Karai Kasang gaw galaw na ma 30 du hkra sha ngam da yang gaw, n galaw ya bai 30 du hkra nga, 30 lam n nga jang gaw, i, n galaw jang gaw, 70 marang du hkra anhte gaw grau law lu jang gaw, anhte na myit gaw hpau pyan, hpau pyan. Hpa nga wa timung, 30 daram galaw timung, ngam ai 70 gaw anhte Karai Kasang gaw matut na anhte gaw, hput di di na, marawn na, jahtau na, chyeju daw hpyi na, myit naw shakrit shanyam na, anhte gaw grai naw makam masham gaw sharin la ra hpe, Karai Kasang gaw ning re amu bungli hpe galaw na jai lang nna, dai ni nawku hpung de e hkan wa shangun ai, chyeju grai dum ai. Dai majaw, nu wa hpunau ni ma, nawku hpung, Myitkyina kaw ma anhte nawku hpung gap ai, sara magup n rai timung, nkau hte hkan ni anhte gaw nawku jawng gap ai sara ni nga ai. Hpa ma timung, anhte shang lawm yu jang, Karai Kasang gaw lajang da ya ai, ndai hkrung lam hpe anhte gaw mu la na hku re ai. Dai ni anhte ndai Chyum laika ndai hpe hti yu ai shaloi, Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe Karai Kasang gaw majan kaw sum shangun ai. Majan gasat timung majan n dang ai. Yawng i ayai aya rai na sum mat ai. Kadai ni hpe rai? Hpilisti masha ni hpe, Hpilisti. Kaja nga yang Karai Kasang na kasha, Karai Kasang na ga shaka nga ai masha ni gaw dang ra n re taw, dang ra ai, awng dang ra ai, byin mat wa ra. Rai tim ya n byin ai, hkrat sum ai. Shanhte nan ndai Karai Kasang na poi sumbu, ndai sadek sumbu i, ra hku ngu na rai, ndai sumbu ngu na i, sakse sumbu i, sakse sumbu. Ngai mu, dai lam, Jinghpaw laika hte hti taw madi magala lang n dum mat ai, sakse sumbu i ndai hpe yawng kashun mat ai. Kadai ni kashun mat ai rai? Hpilisti masha ni yawng kashun mat ai. Majan mung kasum ai. Shanhte a ndai dusat yam nga ni yawng Hpilisti masha ni la mat ya ai. Sakse sumbu mung zing mat ya ai. Ndai gaw hpa baw byin na dai hku byin ai i, nga hpe anhte gaw hkaja yu shaloi, sagawn yu shaloi, Israela masha ni gaw langai mi nga, Hofni hte Hpinehat ngu gaw, Karai Kasang na shawng gaw n hkru n kaja la ai masha i, ning re baw, nta masha nga ai, hpu kanau nga ai, ngu jang Eli ngu wa mu, ndai kasha ni hpe sharin shaga lam n nga, ndai lam Karai Kasang a shaman chyeju lu ai Htingnu, nawku Htingnu wa shanhte gaw, arawng ndai aya ngu tsun ai, ndai yahtu i, aya hpe shanhte gaw, arawng aya hpe shanhte Karai Kasang jaw da. Rai timung shanhte gaw, ndai arawng aya lu timung shanhte gaw, Karai Kasang hpe n chye ai da. Yu, shangai wa kaw na ya du hkra, kaba wa du hkra, ndai nawku Htingnu kaw nga na Karai Kasang hpe n chye ngu gaw, mai byin na ngu taw. Nau n mai byin ai, shangai wa kaw na, ndai kaba du hkra, nang Yiprohit hkinjawng agyi byin ai du hkra, kaba wa tim Karai Kasang hpe n chye ai ngu ka da. Ngu jang, mahti me mi byu ai nga i, ndai mahti me mi byu ai. Ning re baw, hti yu shaloi, Chyum mungga hti yu shaloi, mau hpa, mau hpa. Rai timung, ndai gaw hti yu jang, Karai Kasang gaw, shanhte gaw ndai mahti me mi byu ai n gawn n sawn ai, ning re maran ni shanhte gaw asak hkrung ai shaloi, ndai hku le, Karai Kasang hpe n chye nga tim chye hkra ndai hku bai tam yu ai, chye la mayu ai, hkaja mayu ai, sagawn mayu ai, kadai re ai ngu gaw, dinglik mayu ai, ning re baw myit n rawng ai majaw le, shanhte Karai Kasang gaw shanhte hpe n ra ai, matut na jai lang na n mai ai, shanhte na arawng aya ni lu da ai ndai chyeju Karai Kasang a hpung shingkang ni yawng tawm la na matu hpa baw galaw rai. Ndai Karai Kasang jaw da hpung shingkang ndai ni arawng aya ya htu ndai ni hpe tawm la na matu Karai Kasang hpa baw gadi rai. Hpilisti masha ni hte majan gasat ai shaloi, sum mat sun ai, yawng hkrat sum sun ai. Kadai hpe n ra rai, Hofni hte Hpinehat ngu ndai kasha yan hkawm ma nga taw nga ai majaw, Karai Kasang gaw n ra ai. Ya ndai majan ndai ngu hpa baw byin na byin wa i nga jang gaw, anhte hte, oh, sorry, ndai Hpinehat hte, ndai Israela masha ni hte Karai Kasang hte n rai sai, Israela masha ni na kata kaw nga Hpinehat hte Hofni na majaw rai nga. Ndai yan lahkawng hpe, ndai ni hpe tawm kau na matu, yen kau na matu, kabai kau na matu Karai Kasang gaw byin shangun ai majan re ai nga. Ning re, tsun da mayu ai, Karai Kasang ka da ai. Dai shaloi ngut jang, dai ngut ai shaloi she, Karai Kasang gaw shi a myit gara hku tsun na, zim mat ai. Shi a nawku hpung hta e, nnan ngu gaw, Shamuela ngu i, Shamuela bai du wa ai. Shi a nawku hpung hpe hkang jang na, jasan jaseng na, galoi mung ndai hkungga hpe jaw na, Karai Kasang hpe galoi mung dum na matu, chye na matu sharin ya ai, Karai Kasang hte myit hte matut mahkai ya ndai Shamuela bai du wa, Shamuela. Dai shaloi she Karai Kasang gaw grai myit simsa, Shamuela hte rau bungli galaw, rau majan shang, awng dang. Dai majaw da, Chyum laika hti yu jang, majaw a majaw ngu i nga la. Israela masha ni gaw Karai Kasang ga shaka la da timung, Karai Kasang ga shaka hte asak hkrung timung, ga ndat hte asak hkrung timung, hpa baw na hkrat sum ai. Ndai hpe, ndai Shamuela gaw atsawm re, ndai sawn yu, myit yu shaloi mahtai mu. Oh, ndai a majaw rai nga ai, ndai a majaw rai nga ai. Karai Kasang n ra ai Hofni Hpinehat a majaw re ai. Anhte kata gaw ma hpa baw nga ai. Dai ni anhte hkye hkrang la ai masha rai timung, hkye hkrang la hkrum ai masha rai timung, Yesu a kasha re ai, Karai Kasang hpe kam ai, Hkristan ni re ai nga timung, anhte na kata gaw hpa baw rai. Anhte na kata gaw hkum shan myit nga ai. Ndai hkum shan myit ngu, zati i ndai myit ngu gaw, Karai Kasang hpe n hkap la mayu ai, n chye mayu ai, n dawng n yawt ai myit, ninghkap ai myit i. Galoi mung, ning re, Karai Kasang hpe jasut nna anhte gaw asak hkrung ai ndai hpe, ndai hpe Karai Kasang gaw, galoi mung dai ni shabyin ya ndai majan ngu nga, wenyi majan ngu nga. Ndai wenyi majan byin sai wa na gaw, anhte kata kaw nga ndai Karai Kasang n ra sharawng ai, n hkru n kaja, matsat shabat, n san seng ai ndai myit hpe Karai Kasang gaw yen kau mayu na, yawng kashin kamun kabai kau mayu na Karai Kasang gaw byin shangun ai majan re ai. Dai jang gaw, Karai Kasang gaw, bai na Karai Kasang gaw, dai hku kashin kamun kau dat ai ngu sai wa na gaw, Karai Kasang gaw, bai na matut na, Ewun Galatia hta, anhte hpe hpung shingkang, Karai Kasang hpung shingkang taw shadawng shadang na matu, galaw ai re ai, bai galaw sa wa na re ai. Dai majaw anhte gaw, dai ni nu wa hpunau ni, anhte ma, mungga law law chye, law law n chye hte, dai ni Karai Kasang hte, Karai Kasang na shawng gaw anhte gaw, anhte hpe majan gasat ya jang, ndai hku majan gasat wa jang gaw, anhte gaw myit yu ra. Ngai hpe, ngai baw ja na re ai. Ngai gaw Karai Kasang hpe ahtin te na re ai. Ndai myit a majaw ngai gaw dai ni ndai hku byin ai re ai. Ndai myit a majaw ngai ndai hku hkam sha re ai. Karai Kasang ngai hpe ndai hku adup ai re ai. Ndai hku achyaw ai re ai. Ni, machyi hka ndai hku galaw re ai. Ndai hku chye hkam sha ra ai. Ndai Hpilisti masha ni gaw, Chyum laika gaw yu jang, shanhte gaw, majan gaw dang ai, i e, majan gaw dang ai, rai timung, gara hku byin ai rai, majan dang timung, shanhte a ndai kata hta e, ndai be dan ngu, ndai hku Karai Kasang gaw dingnye jaw wa ai, langai pyi langai, langai pyi langai si wa ai, nang ana zingli mung grai law wa ai, shanhte gaw mau wa. Ndai baw byin wa ngu ga, hpa baw byin na byin wa ai, hpa baw masa majaw ndai hku byin wa ai. Shanhte gaw sagawn yu ai. Hka hu hkan i, hka ja yu shaloi, gara hku galaw yang kaja na, ndai hpe hka ja yu. Dai shaloi gaw hau byin ai i nga yang gaw, ndai kalang ngu, ndai i, n mara yu ai leng ni, ndai gaw myit ai ga da, law ningnan i, law ningnan, law nnan, le tit nga i, ndai law nnan hpe shanhte gaw gap. Ngu jang, kalang ngu n shangun yu ai, shangai ai hte, ya, ning re, shakra da nai, shangai, ya sha shangai ai dumsu na kanu le, kanu, ndai kanu, ndai hpe, kanu lahkawng nna i, dai hpe, shaga nna, gyit nna, ndai leng nnan, law nnan gaw, shanhte hpe, dumsu kanu ndai lahkawng hpe, shachyaw ai. Ngu jang, shanhte gaw gara de woi sa ai nga yang, o, Bethshemesh myu i, dai law ntsa gaw ma shanhte mara ai. Ndai ja yu ni, magri sumla amyu myu ni, amyu myu hpan, amyu myu ni shanhte mara na, ndai Karai Kasang hpe hkungga jaw ai, ndai manam pyaw ai ni, myu myu mara na, shanhte gaw gara hku i, o, Bethshemesh myu tet tet, Yuda mare, Israel mungdan i, Yuda mare du hkra sa na shanhte gaw, Yawshu na ndai hkauna pa gaw du hkra shanhte sa yu. Yawshu na hkauna pa gaw ndai dumsu kanu ndai lahkawng gaw du na, ndai Karai Kasang hpe hkungga mu jaw ai. Ndai dumsu kanu lahkawng gaw du ai hte ngut ai n rai sai, dai kanu lahkawng ma hkungga jaw na, ndai hku Karai Kasang ra ai hku galaw ngut ai shaloi, ndai Hpilisti masha ni mung dai shaloi she shanhte gaw gaw re, o, Karai Kasang ra sharawng ai gaw ndai hku rai nga ga i? Dai hku galaw ngut ai marang e gade n na jang, gara hku byin wa ai nga, shanhte hkrum sha nga ai ana zingri ni yawng gaw mat mat ai. Yawng mat mat ai. Ndai gaw yu jang, anhte, ndai i, loi mi laklai gaw, hpa i nga, nga kanu i, nga kanu, kasha lu ai nga kanu nga. Anhte nga kanu nga tim, ndai yu yu n re, kasha lu ai nga kanu nga i, nga kanu. Ya sha shangai ai nga kanu, gade n na shi e shangai ai nga kanu hpe she, akyu galaw ai jai lang ai. Bethshemesh myu de tet tet sa na matu, lam i pai de hkra de mada sha, shanhte nbaw, dumsu nga yang nbaw i, nbaw na lam hkawm ai da. Nbaw ngu wa hpaw pyi na nbaw re. Kasha yan lahkawng hpe i dum ai majaw, tsawra ai majaw, n re law, tinang na kasha hpe grai marit ai majaw, n ja ai majaw la, n ja ai nbaw. Ndai Hpilisti masha ni gaw, ning re, galaw ai i, grai laklai. Ya ndai Chyum laika ndai hpe hti yu yang, dumsu lu ai, dumsu kasha lu ai, ndai dumsu kanu ndai hpe yu jang gaw, grai hkam sha ai, grai hkam sha. Tinang na kasha hpe tawn da na, oh, hkungga jaw na du hkra, yawng ndai nat hkungga, wan nat hkungga jaw na du hkra, shanhte na myit gaw dai yawng hkan sa hpe mu mada ai. Hpa rai timung, ndai nga i nga kanu yan lahkawng gaw, tsawra myit rawng ai hku, anhte shinggyim masha ni ma tsawra myit n rawng ai. Anhte shinggyim masha ni ma, anhte na myit kata ga, anhte shinggyim myit nga n nga ai, yawng nga i. Ndai shinggyim myit ma anhte ma tsawra myit ngu nga ai, n nga ai. Tinang na kasha kanu ni hpe, kayung ni hpe, nkau hte gaw kayung du hkra tsawra ni mung nga ai. Hpa rai tim, grai tsawra chye ai masha ni, kachyi mi nga yang dum ai, n ja ai, dai hku hkring hkring byin ai. Rai timung, nkau hte gaw, dai hku rai timung, Ewangeli ya hta a ya pa ya ndai hku, aja awa rai na, a masan rai na, dai hku shang lawm na, dingyang hkan wa ai masha nga. Dai gaw hpa rai nga, ndai nga kanu na ndai myit masin, i, myit masin hte bung ai. Ndai nga kanu na myit masin gaw kadai wa hkang da ai. Ndai Bethshemesh myu de du hkra, Yuda mare du hkra, ndai hkungga jaw ai, Karai Kasang ra ai hkungga du hkra byin hkra kadai shabyin, kadai hkang da ya ai. Karai Kasang gaw hkang da ya n re law, Karai Kasang gaw shanhte hpe jum na makawp maga da ya ai majaw, htum hkra lu sha, pai hkra de n yu ai sha, pai de hkra de n shang ai sha, lam n yet ai hkra, dingyang du sa. Ning gaw, n re baw myit masin gaw, kadai galaw ra ai nga, Karai Kasang galaw ra ai. Anhte na pinggu sek mu, kajang nga jang, ndai Karai Kasang sa ai maga de, Karai Kasang sha n re jang gaw, anhte mung n mai sa, n mai galaw, n mai asi hkan ai. Anhte gaw, anhte na zati hkum shan myit ngu gaw, gara hku byin ai nga, sha mayu ai ni grai law i, sha mayu ai kaw mung dawng ai nkau hte, yup mayu ai nkau hte, yup ai kaw mung dawng ai, hpa mu hpa anhte na hkum shan myit gaw, dai gaw anhte gaw hkrat sum ai. Rai timung, ndai dalam ting anhte sawng timung, hkum shan myit grai law ai rai timung yu, ndai nga kanu ndai hpe akyu shawn nna Karai Kasang gaw bungli galaw hpa, anhte sara kaba ni mung yu, anhte Myen mung de n kam sa timung, shi a mare n re timung, shi nga ai htung n re timung, shi chye ai htung n re timung, i, dai hku Karai Kasang n chyam yang gaw, leng nnan law nnan gaw shakap na dat dat ai hpa, ning re Myen mung kaw du wa shaloi, ni pri si hte ning re gaw gap wa, Karai Kasang n chyam yang wa, ning re mi pri si hte gaw gap nna, tinang na ndai nking jinghku ni hpe, kashu kasha ni hpe yawng kau da na, kanu kana ni hpe yawng kau da na, anhte Myen mung de sasana galaw shaloi, anhte ni mung hkye hkrang la lu ai, nawku hpung grai law byin wa, ya nang gaw nawku, Mukawng nawku jawng gaw gap na masha ni mung grai law, Karai Kasang a ndai mi pri si, Karai Kasang n chyam yang a mi pri si a majaw, anhte ni gaw ning re asi ni si wa ai, Myitkyina hkan ni, Kutkai hkan ni, Mandalay hkan ni, grai law byin wa i, grai law byin. Karai Kasang n chyam yang a mi pri si hte, shi na myit mu, zati myit mu, Myen mung de gara hku mai sa na, Korea kaw sha nga mayu ai, Korea mungdan kaw sha nga mayu ai, rai timung, ndai zati myit hte n re ai sha shi gaw, ninghkap na, ndai majan gasat na shi gaw, Karai Kasang n chyam yang sa shun ai maga de sa shun ai shaloi, hpung shingkang dan dawng wa ai, dan dawng wa ai. Anhte gaw, n mai law, ngai na zati gaw grai myit ja law, ngai baw grai ja law, n mai law, ngai mungga mung n ra law, dai hku n mai nga. Karai Kasang ngai hpe jaw yang, ngai byin ai, ngai Karai Kasang ngai hpe myit galai shai yang, ngai mai galai shai ai. Ngai Imagalidia asi n chye hkan timung, Karai Kasang ngai na myit hpe dai jaw yang, ngai asi hkan ai. Ndai, သမ္မာရာဇဝင် တတိယစောင်မှာ hti yu jang, ndai chyi a nga i, chyi a. Chyi a na myit mu, ame ta jaw ai shaloi, Karai Kasang gaw shawa shangun na, Elia hpe sa jaw ai shaloi, shi gaw mayu mayu ai myit gaw grai rawng na ra nga i, sha mayu ai myit. Ndai, malu masha gaw, ndai hku sharawng ai myit grai rawng na ra ai. Rai timung, ndai malu masha hpe n sha sha, Elia hpe ning re jaw sha ai. E, ding re baw, namik kumla ni Karai Kasang gaw, ndai Chyum laika kaw ga. Ya ma, anhte nawku hpung kaw nga ai, anhte nu wa hpunau ni ma, nkau hte gaw, akying akang rai na ye, n nga timung bang ai, jaw ai. Sara ni hta pyi grau makam masham rawng ai ni mung nga ai. Ai hte gaw, n mai byin ai ngu gaw, anhte gaw, Chyum laika gaw n nga. N byin mai ai, ndai gaw, maya bu nga na mu, anhte gaw, n mai, dai hku Karai Kasang gaw, dai hku n ka da ye, mai ai. Chyi kan pyi taw Karai Kasang hpe mai asi hkan ai, mai, Karai Kasang n chyam yang hpe mai jaw sha ai. Ajang gaw, anhte ma, ndai hpe mai shin la ai, anhte na zati pekati kaw na anhte gaw ndai, dumhprawk na matu, tsan gang na matu, ndai kaw na pru mat na matu, anhte atsam n nga tim, Karai Kasang gaw atsam jaw jang, jaw sai kaw na gaw, ndai hpung shingkang jaw sai kaw na gaw, anhte mung, sara kaba Uksu Pat hku, sara kaba U Yaw Tat hku anhte gaw, kadai hpe mung, i, n hkrit ya hkra, gara mayak manghkang, gara hti ni, techyin tia hpe rai timung, n hkrit ya hkra, anhte gaw mai tawt lai lu ai. Dai majaw ngai dai na gaw, hpa rai timung, anhte na zati myit ngu, pinggu sik ndai ngu ga, anhte gaw, kaja nga jang gaw, Karai Kasang gaw n ra ai. Karai Kasang hpe asi hkan ai gaw, anhte gaw n mai byin ai. Ndai dumsu ndai mu, grai wa rai na, tinang na kasha hpe tsawra myit rawng ai hpa, anhte na myit ma dai hku. Sa lam shadang anhte Karai Kasang na nawku hpung hta, makam masham hta anhte gaw n mai hkan ai. Dai jang gaw anhte hpa di na rai? Karai Kasang na hpung shingkang, Karai Kasang na myit hpe anhte gaw hkap la na, ndai hpung dagu hpe anhte hkap la na, asak hkrung ra ai. Chyum laika hti yu ga, anhte ndai Roma laika daw kaba 8, ten n nga masai i. Roma laika daw kaba 8, kaji 7, 8 i. Dai hta kaga hkum shan myit gaw Karai Kasang a tara npu e n taw lu ai hte, dai hpe n madat lu ai majaw, Karai Kasang hpe n dawng n yawt ai myit sharai nga ai. Hkum shan myit hkan nang ai ni mung, Karai Kasang a myit awng shara n tai lu ma ai da. Ndai gaw hti yang, hti yu jang, dai hpe n madat lu ai majaw, Karai Kasang hpe n dawng n yawt ai myit, n dawng n yawt ai ngu a, mahti me mi wi, hoi. Nang n chye tsun ai ye. Ngu jang, 8 gaw bai hti yu ga. Ndai 8 a sai. 8 gaw bai hti yu yang, anhte gaw Karai Kasang na hpang de e n lu hkan ai nga ye. Karai Kasang na myit hpe n lu hkan nna, anhte ni gaw lam dam mat ai ni masha re ai. Roma laika gaw dai hku ga da. Anhte hkum shan myit gaw Karai Kasang hpe gara hku ma anhte gaw n lu daw jau lu ai, n hkan nang lu ai, n madat lu ai. Kaba myi ji, ndai kaba mungkan ni kaba myi ji, ndai soi a nga, ndai hpe dunghprawt lu na matu gaw, jaw du nsan anhte lu lung na matu gaw, n-gun ra, grau na ra, Karai Kasang kaw na n-gun ra. Anhte Karai Kasang na n-gun yu hkrat wa sai nga, myit masin n-gun nnan lu wa sai nga jang gaw, dai ni anhte mung laklai wa, laklai ai, Petru hpa la i, Petru mung laklai ai masha byin wa, mi gaw shi na hkum shan myit hte awngdang mayu ai, mying kaba mayu ai, grai nan shi ra hku shi gaw shabyin mayu ai, timung Karai Kasang n shabyin ai. Rai timung, nambat lahkawng hku na Karai Kasang shi hpe shabyin ai, shi hpe hkye la, shi hpe lata la ai, bai shi hpe dum la ai, gang la ai shaloi she shi gaw, shi na ra ai hku n re sha, Karai Kasang ra ai hku Karai Kasang hpung shingkang dawn shadang ai hku Karai Kasang gaw Petru hpe karum ya. Lahkawng lang ngu ai shaloi Petru ngu gaw, hpa galaw tim Karai Kasang ra ai hku byin wa re majaw gaw, Karai Kasang gaw hpung shingkang shadawn shadang ai. Anhte mung, nambat langai anhte na hkum shan ra ai myit, ra marin nan ndai myit hte asak hkrung ai n re sha, anhte na ndai nagu pinggu sik hte asak hkrung ai n re sha, anhte n kam galaw ai, n kam sa ai, ndai lam de anhte sa yu, sa yu jang, Karai Kasang lajang da ai, Karai Kasang kumhpaw kumhpa e hpung shingkang dan dawng wa na re ai. Anhte hpe Karai Kasang akyu shawn nna, Petru hpe Karai Kasang akyu shawn nna dan dawng wa ai zawn zawn, anhte nu wa ni hpe ma, nang kaw na ramma ni hpe ma, Karai Kasang gaw shadan shadawng ya na, anhte na myit hta mung, kabu ngwipyaw ai hte, kabu ai hte i, hkam sha lu na matu, anhte hpe ning re baw mungga i hkyen lajang da ai re ai. Dai majaw, dai na anhte ahkying aten gaw ndai lam, mungga n-gun la na hpungdim mayu hku re ai. Chyu hpyi la ga i. Anhte hpe galoi mung makawp maga ya nna, bausi makawp maga ya Karai Kasang wa e, dai ni mung, anhte Jinghpaw myu sha ni, Wunpawng myu sha ni hku na, Jinghpaw lamang hte Karai Kasang a mungga chayit hku na anhte ni, Karai Kasang gaw anhte hpe lajang ya ai, anhte hpe hkyen da ya ndai mungga hpe anhte grau jawm n-gun la lu ai majaw, chyeju dum ga ai. Karai Kasang e, ya ndai nga kanu, ma shangai da ndai, ya jang she shangai da ndai ma, nga kanu a myit masin hpe Karai Kasang gaw jai lang nna, Karai Kasang ra ai hpung shingkang dawn shadang ai, Karai Kasang sa shun ai lam hte sa nna, Karai Kasang bu hpa shabyin shatai ya zawn, anhte na myit masin mu, gara hku mu, Karai Kasang na hpang n lu hkan timung, Karai Kasang na amu bungli n lu galaw timung, Karai Kasang gaw anhte hpe hpan jang nang nga jang, anhte hpe hkang da nang nga jang, anhte hpe atsam jaw nang nga jang, anhte hpe myit galai shai nang nga jang, ga shaka nnan du wa nang nga jang, anhte dai ni laklai ai masha, Petru zawn zawn anhte ni gaw, ndai sasana hta a ya pa ya ndai, a masan re anhte gaw, mungga lu tsun na, Karai Kasang hpung shingkang dawn shadang na hku re ai. Dai majaw, anhte hpe tsawra myit hte Karai Kasang tut nang na, mungga hte lam woi ya rit, anhte myit hpe galai shai ya rit, laklai ai masha shabyin shatai ya rit, Yesu zawn zawn asak hkrung lu na matu, anhte hpe lam madun ya rit. Ndai ten hpe Karai Kasang shaman ya ai majaw chyeju dum ai. Chyu hpyi ai shaloi n ging dang rai timung, dai Nazaret mying ningsang hpe gang let akyu ya hpri ga wa Karai Kasang e. Amen. Ai, chyu kaba sai.